Haz que tu rostro reluzca con el fuego del amor de Dios. El Ministerio de Damas te invita a su fogata Fuego Abrasador. Será este viernes 24 de marzo a las 7 de la noche. Te esperamos en el parqueo del Santuario Mayor. Tendremos alabanza, palabra de Dios y un hermoso tiempo en su presencia. Es un evento totalmente gratis. No olvides, invita a una amiga.